Пенси ӳсӗмне ҫывхаракан ҫынсене патшалӑх пысӑк тимлӗх уйӑрать. Ҫӗнӗ саккунпа вӗсене ӗҫрен кӑларсан е ӗҫе илмесен пуҫлӑхсене уголовлӑ явап та тыттарма пултараҫҫӗ. Демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енре Аслӑ ӑру программа пурнӑҫланать. Ун пирки тӗплӗнрех Алексей Зотиков каласа кӑтартать. Пенси ӳсӗмне ҫывхаракан ҫынсене ҫӗнӗ ӑсталӑхсем алла илсе хӑйсен пурнӑҫ пахалӑхне ӳстерме пулӑшать Аслӑ ӑру проект. Квалификаци ӳстерме е вӗр-ҫӗнӗ професси алла илме 1969-мӗш, 63-мӗш ҫулсенче ҫуралнӑ арҫынсем тата 1964-мӗш, 68-мӗш ҫулсенче ҫуралнӑ хӗрарӑмсем пултараҫҫӗ. Вӗренӳ тӳлевсӗр. Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗ тӑватӑ ӑсталӑха вӗрентет. Ҫӑкӑр пӗҫерекен, ҫӗвӗҫ, ҫӳҫ касакан усламҫӑ. Вӗренме килекенсем хаваслӑ. Хӑшӗ-пӗри кунта хӑйӗн ачалӑхри ӗмӗтне те пурнӑҫлама пултарнӑ иккен. Малтан эпӗ больницӑра ӗҫленӗ, детский больницӑра санитаркӑра ӗҫлесе. Ҫак программӑна илтрӗм юлташ хӗрачисенчен. Килес тесе шутларӑм. Мана парикмахерсе ача чухнех килӗшнӗ. Малтанах ачасене каснӑ килте. Халь вот ҫак ӗҫе тӗплӗнрех вӗренме шутларӑм. Вӗрентекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх, аслӑ ӳсӗмри студентсемпе ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах та. Вӗсем кунта мӗншӗн килнине питӗ аван пӗлеҫҫӗ. Тӗллеве пурнӑҫлас тесе тем пекех тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗр сиктермесӗр ҫӳреҫҫӗ вӗренме. Ҫӗвӗҫ ӗҫӗ вӑл мана тахҫанах килӗшет. Яланах ӗмӗтленнӗ ҫӗлеме вӗренме. Кашни хӗрачашӑн, кашни хӗрарӑмшӑн вӑл питӗ лайӑх ӗҫ. Хам ҫакӑнта илнӗ пӗлӳсене кайран малашне ӗнтӗ хамӑн ҫемьере ачасене вӗрентес шутпа вӗренме килтӗм. Вӗренӳ вӗҫленсен хӑйне евӗр тӗрӗслев те пулӗ. Парикмахерсен, тӗслӗхрен, икӗ хӗрарӑмпа пӗр арҫын ҫӳҫне касса тирпейлемелле. Вӗсен ӗҫне интернет урлӑ сӑнама та пулать. Унта онлайн-курав йӗркелеҫҫӗ. Пур вӗренекене те экзамен ӑнӑҫлӑ тытсан ятарлӑ хут параҫҫӗ. Skills паспорт тӗнче шайӗнче ҫӗнӗ документ. Вӑл ҫыннӑн ӑсталӑхне, квалификацине палӑртать. Унпа ӗҫ тума та ҫӑмӑлтарах пулӗ. Ҫӗнӗ профессие вӗренме май паракан программа 2024-мӗш ҫулччен тӑсӑлӗ. Пенси ӳсӗмне ҫывхаракан ҫынсем унпа пӗр хут ҫеҫ усӑ курма пултараҫҫӗ. Проекта хутшӑнас текенсен 50 плюс сайтра регистраци тухса хӑйсене кирлӗ программа, вӗренӳ учрежденийӗ тата вӗренӳ вӑхӑчӗ суйлама пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев.